Ikintu kimwe cya mbere cyo nabonye ni uko ujya mukobwa Suhaila arafise ikibazo gikomeye cyane, kandi icyo kibazo nta bandi bantu bo kukimufasha atari twebwe, na cyane cyane wewe kumpereza imigisha ukanyemerera ujya mukobwa Suhaila jewe akaba umufasha wanje. Aha ikibazo cya Suraya kiraba twebwe. Icyo kibazo ko ari icya se na nyina, ubu nyene twebwe nitwe dukurikirana ikibazo cy'umwe. Haha, eka mama wareka, emwe ibyo navyo no kwemera. Mama, gerageza korosha umutima, Suhaila afise ikibazo. Icyo kibazo nikindaba. Abantu bose bariko baramwirukanka, abantu bose ntibakimubona ko ari umukobwa mu bandi. Ise na nyina rero nibamuvuze bamukurikirane. Erega icyo kibazo nyene niho twategerezwa kurondera, tukarondera ikibazo ahantu. Sije ndakirondera kandi si ukirondera. Ntacyo basi. Rero nafise Please. abiwabo. Mama, ntacyo, mama, ntacyo. Basi je ndasavye mpuruhusha, jewe nje ngende kurondera inyishu yacu. Oya, narabikwanka ibyo bintu. Mama. Emwe ibyo navyo nemeye shwi, urabaga wifashe. Mbeja biri ko mbona we na mama muriko muterana amajambo, habaye iki? Dusabe. By'ukuri turakwiye gusenga Imana mushobora byose kugira ngo aduhe inguvu, inkomezi zikomeye zo kugira ngo dushobore kurokora uriya mukobwa. Mwana wanjye Suhaila, ko mbona bino bintu, izi ngorane zawe zimaze igihe kirekire zabaye akananira abahinga, tugiye kubyifatamo gute? Byoba biva kuki? Tuzomenya gute ibi bintu kugira tumenye ukuntu tubitatura? Mama, je n'ubwo wanje sinahona ibyo ari byo, n'iyo muriko murabivuga numva ababaye rwose mama. Mama, murakomeza kunsengera kuko na jewe nisanga byabaye. Hari igihe nibaza ko noba nasaze, ariko nabyisangamo. Kuri ubwo rero mama, ndagusabye umfashe gusenga. Nagutahuye mwana wanje, tuzogufasha tugusengere nk'abavyeyi, kubera amasengesho y'abavyeyi Imana irayumva vuba. Ariko rero hariho ikintu ntatahuye: urya muntu yakuzanye mwoba mwahuriye he? Ni iki kuri wewe? Vyagenze gute kugira muhure n'urya musore yakuzanye? Mama, ubwe musore wabonye izina ryiwe yitwa Jabir, ni umusore twamaze igihe turi mu rukundo, arankunda nanjye ndamukunda mama, kandi nizeye yuko Imana niyo yadufasha tuzoshika kw'ico twifuza mama. Ciye mbona aho ikibazo caturutse, ariko ntiwihebure, Imana izobikora vyose. Tuzoja ku mavi dusenge, Imana izovyorosha, kandi ndasaba Imana n'ukuri borohereze. Amina, amina mama. Okay. Naguheruka ca gihe tukiri kw'ishure, urafatwa n'ibigwara tutazi, urabizi ko bakuvuje kwa muganga hose barabura ingwara urwaye, mu nyuma bahitamo kugutwara muri Tanzania. Inyuma ya harya na jewe sinabashije niga ngaha mu Burundi, naronse akabusi ngenda kwiga hanze. Ubu rero kubera corona nari naje ngaha, ayi sinzi umuntu twahuye arambwiye ko uri ino, ngo yarakubonye. Nambwiye yo Suhaila ndamuheruka kera cyane rwose, niyo mpamvu nagiye kuraba. None muri Tanzania byagenze gute? Warakize? Baratevye baronka umuntu akuvuza? Bimeze gute? Ni hatari sana. Nilienda Tanzania lakini amekisha. Lakini mambo yakuwa mazuri. Pole sana. Ah, nishapoa tu, kazi ya Mungu. Sinapoa tena. None nubwo wagarutse ngaha mu Burundi, wewe n'umuryango wawe mwahisemo ko bizogenda gute? Barakuretse uko nyene cyangwa se bazoshakishiriza ahandi? Lakini hivi umwe vile nilikuwa naanguka. Abipotea. Alipotea. Mashallah. Hivi niko afadhali kidogo. Naambie za Ulanda unapendeza sana. Asante. Naambia hujapata mchumba? Bado. Uzuri wote huyo. Nasubiri. Au upendi kuolewa? Ah, kuolewa ni vizuri sana, ila nadhani unaonekana wakangu upendi. Mwenyezi Mungu haja nani, nasubiri. Inshallah utapata. Ah, Usijali. inshallah. Unajua kila Wewe kitu pia na najua wakati. hata hujaolewa. Inshallah, pole pole. Acha tusubirie. Mungu ndo anajua riziki yetu penye ilipo ameandika. Kweli. Zawadi zangu. Okay, sawa. Cyane kukubona. Na mimi pia. Gusa ndaza kuraba nimero kawe ka WhatsApp, nzoreka nanjye ngaha kuramutsa, nzogaruka uwundi munsi kwa kundi ko ndihuta cyane, hari ibintu ndiko ndarondera nshaka kuzogenda njanye ndabirondera kuri pafu. Umva rero bisaba ko ngenda hakiri kare, ngende kubirondera hakiri kare. Okay, nashukuru. Basi uangalie siku nyingine nitakuja tushinde hapa pamoja, sivyo? Inshallah nitakuja. Okay, sawa. Tena nawe karibu nyumbani. Icumi wawe ahantu urahakunda cyane wa muhungu. Aha niho hantu heza ho kwicara. Rero nk'ubu nk'umugabo muzima nka wowe, ndakubwiye ati duhure tuyage, ugaca unzana ahantu nk'ahantu nk'uku hameze uku, vraiment mu kirombero nk'abantu botubona ngaha bovuga ngo ni ibiki vraiment. Jabiri, urazi wicaye ahantu nk'aha, nimba ufise ama stress arahera. Cyo gituma je nakubwiye ni wewe raba urongore wa muhungu we, kuko ubuntu heno ubu ni kubera burya bukobwa muza guhagarika ahantu ngaha. Murababaje Kabisa. n'ukuri, uranyica Umva rero cyane. Bucumi ikintu ngaha, jewe nshaka umfasha ikintu kimwe. Cyane. Abona jewe buriya amazi angeza aha. By'ukuri uribuka cya gihe twariko turarondera nzega? Suhaila. Suhaila. Urabona ko wafashe inzira nk'uko ijya mu ishyamba, ifata inzira ijya ku ruzi. Baramusanze ku ruzi. Ariko yagira iki? Hewe hibereyeho ari mu marira. Buriya anakubwira burya ngo umugabo atagira ubwoba, uyu si umugabo, amvise ubwoba. Jabiri. Ya majambo wamye umbwira. Hewe reka jewe bwa mbere nanibaza nti nibijya bijambo abantu bavuga. Ibijambo abantu bavuga, urumva we nyene ubwiwe ku rurimi rwiwe niwe yanyibwiriye, yaranyiganiye kuva ku ntango n'ubuzima bwe byamuciyeko bwose. Emu numva yarambwiye neza yuko akicinjira gusa muri ligi y'urukundo, akicinjiramo gusa, uyo muhungu arahura n'ibisanga, wenyine ubwiwe ahura n'ibisanga. Ni ukuvuga ku ruhande rwiwe atisanze ku kiyaga, yisanga mu ishyamba. Ukamuha ikigo. Ari naho yisanga ngo hejuru y'ibiti. Yambwiye ibintu byinshi ndumirwa. Umusanga hejuru y'igiti, atari hejuru y'igiti, he mu ishamba. Mu ishyamba. Ukamuha ikigo. Wumvyumviriza ibyo bintu wa muhungu. Arakubujije. Habya babyita kwita mu mugazo. Narakubujije Nayitaye mu mugabo, mugazo. narakubujije. Ariko rero mugabo, Hey. ash cyane numva umenga ubu nsigaye nyishwa zibiri. Izari. Zibiri. Izari. Ash, hari ukumuheba no kwemera nkakanyisha. Umviriza rero ndakubaza ikibazo. Umviriza, Abarundi bavuga ati naho urya inzoka ananigwa n'umurizo. Wamaze kurya inzoka yose, asigaye akarizo ngo kananigwe. Hekenya n'amagufa. Emu. Hekenya n'iki? Emu. N'amagufa. Icyo kintu ndacyumva, kandi urumva ingorane nabuze shwa mfata kubera iki? Ndiko ndareba umukobwa ubu yahiye, ijisho ryatukuye, arankunda birenze urugero, iwawe yamaze kunyerekana ibintu byose. Hasigaye iki? None rero numva nabuze uko ndabifata, ko umukobwa yamaze gusha byarasha. Wowe ushatse kumbwira rero nkanishe nemere ndamurongore? Ebana, yemere nk'umugabo. Nabijya bifukunda. Umugabo ariyemera. Ubu ugiye gukura, ibintu byo kwicara muri aka kayira kandi uzobireka. Nzoba ndagusanga hehe? Iwawe mu rugo. Reka, biraboneka ko Iwawe. yahuye n'akaga. Reka, biraboneka ko yamaze kurwara ujya mukobwa. Umviriza rero. Aragwaye ibintu donc ibintu by'imyuka mibi. Aragwaye ibintu by'imyuka mibi. Ibintu ntiwambwira ko ari normal. Ntabwo ari normal ibi bintu. Umviriza, icyo kintu turagikemura kirahera. Nuri umusenzi, urasenga cyane? Nasenga, ariko Umviriza mugabo rero. Haragahara gera ku simbo ry'inuma muhungu. Ibintu tobimara turi babiri, nta bintu birebire, urumva? Hajya nyene nzokwereka ingene tubigenza. Igisaba ico kijya gikomeye. Emo. Uzora bijya myuka mibi ko nizokwiruka. Ntame je ntangoye kugira koba yuko azohava nyonga jya mukobwa. Reka. Jya azohava nyonga. Reka kuntuhenza kwanza. We nyene ubwo yaranyibwiriye hamaze gupfa abantu babiri. Abantu bangahe? Wa mbere yagize gusa arasohoka mu iwabo, basha batera bamutera ikare y'intuzaga y'umuduga. Abantu babiri. None wovuga yuko iyi phénomène wowe yiha insiguro nyabaki? Dusenga. Wowe yiha insiguro nyabaki? Naje nagenda kwisuka muri uwo None mukazo. ubu ushaka kumbwira yuko mama Jabira azobura umuhungu wiwe? Reka, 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 reka. Ega nicyo gituma nawe yagomye, yaragomye ngira nkuko nje ngishwi ngishwi. Mugabo Jabira. Ndamubwiye gusa ibyo ujya mukobwa uzumva ngo shwi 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 shwi, wumva. Umviriza ndakubwira ijambo. Urabona ujya mukobwa waremeye nyoko wawe akagutuka, akakumanuka, akakuduza. Mugabo umviriza, tuyemere nk'abahungu, tuyemere nk'imisore. Ubu tugiye kuba abagabo, apana imisore. Muho. Reka, reka jewe urabona yuko nakugize umuhanuzi wa hafi. Navyo iri nibanga ndakubwiye. Nta kibazo. Bigume hagati yacu, ntihagire umuntu ushobora kubwira ngo arwaye ibintu by'amanutse. Je gusa iyo ni analyse maze gukora, nabona neza yuko ntabwo ari ibintu biri normal, kuko niwabo nasanze yo baramaze imyaka kubona yuko bidashoboka, uravyumva? Bari bavuze yuko uyu mukobwa w'iwacu kubera ni kumuheba. Ni ukumuheba ngo yibere umuntu w'ikiriya muhungu, uravyumva? Cyo gituma rero ndakubwiye nti rero wa muhungu ujya hajya ngo baramurungise no muri Tanzania, kumbe bari bagiye kumuvuza. Je navyo narinzi, bamurungise muri Tanzania ngo agiye kwivuza. Burya hajya rero n'amashuri ntayo yamaze. Nta mashuri yageze yiga, ujya nta mashuri yageze yiga, ariko mbwa urukundo jewe nanjye rwangwaniye. Sohaila, iri gushaka ko jewe nkora ibintu bikurengeye, kuko ushaka kunshavuza. Narakubujije inshuro zingahe? Kanya gahungu niwumva mfite ibintu byinshi byo gukora, sikwiruka inyuma y'agashinzi kakajya subiriye, kandi I'm going to show you famille yawe na famille yiwe. Guma ndabihuze kujya kwimwana akayabo, uzicuza, uzicuza. Suhaila Jabir, I can't accept anyone to come in my love. Akantu gato cyane imbere yanjye. Ngiye kugaturitsa. Jewe Dr. Simon, I am the most of the devil. I am the devil. My love for you never die. Ever and never you can.